Kráka, hún alltaf í gangi og búin að gera eitt lag núna sem við köllum Trölla Tramp og þetta svona saga að tröllin ætluðu að blóta og kölluðu saman til blóts og að kom úr öllu landsfjórðingum tröllskessur og tröll og svona á leiðinni þá tókuðu með sér hérna kindur og hesta og til þess að eitthvað til þess að fleygja í pottinn og svo var farið að sjóða og svona þegar suðan komið vel í gang þá það eitt tröllkallinn sem rífur upp eitt læri og fer að gnafa í það og þá trillast hinn og það verða þannig rosa slagsmál á tungufelli þarna, og það enda með því að þeir svona slá hvern annan niður og drepa þannig að það lengin eftir af tröllkörlunum. Og það þess vegna sem tröllskessurnar byrjuðu á því að lokka til sín mennska menn og þess vegna höfum við svo sterkt kvenkyn og það þessi kvenkyn í íslensku konunum sem svo skemmtileg. Öllum þeir fyrstu af fölsum og skessum